da iawn i chi gyd a chroeso i'n hoedfa diolchgarwch ni. Mae'n hyfryd i weld chi. A aelodau yn gyfeillion yn ymwelwyr a rai gobeithio myfyrwyr o'r newydd yn troi fewn i'n gweld ni y bore yma. Hyfryd i weld chi. A chroeso arbennig i Gôr Llundain. Fel dwi'n dweud yn aml, dwi'n siŵr eich bod chi ddim yn teimlo fel sa raid i ni groesawu chi achos chi'n teimlo'n hollol gartrefol yn ein plith ni. Dyma, fel dwi'n dweud, yw i cartre cerddorol a'i cartre ysbrydol nhw. Felly hyfryd i weld chi ac yn edrych ymlaen yn eiddgar at eich cyfraniadau chi y bore yma ac yn gwerthfawrogi yn fawr iawn bob amser. Gobeithio bod pawb yn gallu gweld taflen y gwasanaeth. Mae rhai yn y cyntedd, neu allwch chi rannu, mae rhai sy'n dosbarthu'r taflenni. They are stuck in traffic, the ones who have the official pamphlets, but they're on the way. If you are following the hymns which are in the hymn book, there are one or two verses missing. We've taken some out in the pamphlet, so don't sing with gusto the last verse, or you'll be singing a solo. Felly, os allwch chi weld y taflenni, bydde hwnna'n help. Ac fe unwn ni, felly, i ganu ein hemyn agoriadol hen ffefryn y cynheuaf. Pob peth ymhell ac agos sy'n dangos Duw i'r byd, a'i enw sydd yn aros ar waith a'i law i gyd, fe a wnaeth y seren yn ddisglair yn y nen, fe a wnaeth y ddeilen yn wyrddlas ar y pren. Ar ei drigareddau, yr ydym oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch, cans da i'w Duw, a ni'n canu'r pennill cynta ar ola yn unig os ych chi'n dilyn yn y llyfr. Ac ar ôl yr emyn cynta, fe ddaw glesni ymlaen i ddallen o'r ysgrythurau ni. Felly, yr emyn agoriadol. Oh
glesnu yn darllen o'r efengil yn ôl Mark, and if you want to follow the reading in the English Bibles in the pews, we're on page 1020 in the Bibles, Mark chapter 4. Mark chapter 4. Diolch, Chris. Dameg yr heiwr. Dechreuodd ddysgu eto ar lan y môr, a daeth tyrfa mor fawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch ar y môr, ac yr oedd yr holl dyrfa ar y tir wrth ymyl y môr. Yr oedd yn dysgu llawer iddynt ar ddamhegion, ac wrth ei dysgu, meddai, gwrandewch, aeth heiwr allan i hau. Ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar dir creigiog, lle ni chafodd fawr o brydd, a thyfodd yn gyflym, am nad oedd iddo ddyfnder deiar. A phan gododd yr haul fe'i llosgwyd, am nac oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd peth arall ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i dagu, ac ni roddodd ffrwyth. A syrthiodd hadau eraill ar dir da, a chan dyfu a chynyddu, yr oeddent yn ffrwytho ac yn cnydio hyd 10 ar 20, a hyd 30, a hyd ganwaith cymaint. Ac meddai, y sawl sydd â chlustiau ganddo i wrando, gwrandawed. Dameg yr had yn tyfu. Ac meddai, fel hyn y mae teyrnas ddiw. Bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddeiar, ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd, a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd nas gwyr ef. Ohoni ei hun y mae'r ddeiar yn dwy'n ffrwyth. Eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna yd llawn yn y dywysen. A phan fydd y cnwd wedi aeddfedu, y mae'n bwrw iddi ar unwaith ar cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Diolch yn fawr glesnu am ddarllen mor arbennig fel arfer. A nawr, i ni'n cael cyfraniad cyntaf Côr Llundain, sef yr Alleluia gan Eric Jones. Diolch yn fawr. Amen.
Diolch yn fawr iawn. Os oedd rai o chi dal ychydig yn gysglyd, mae hwnna wedi deffro chi gyd. Diolch yn fawr iawn. Ac ni'n edrych ymlaen at eich ail gyfraniad nes ymlaen. Ac fe ganwn ni nawr gyda'n gilydd yr ail emyn ar y daflen, neu 136 yn y llyfrau ymynau. A byddwch yn ofalus eto am un pennill sydd wedi hepgor yn yr emyn. Ac ar ôl yr ail emyn, fe ddaw Elin ymlaen i'n harwen ni yn ein gweddiau, Elin Wyn James. Felly, yr ail emyn, y mae Duw yn neffro'r gwanwyr nef i'w awdur popeth byw, a chyhoedda miwsig adar yn y coed, mae da yw Duw, ac yna gwelir Duw yn lliwiau'r hydref, pan aeddfedo'r cnwd ar grawn, mae ei roddion yn y berllan, mae ei wyrth mewn sgubor lawn, mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr, bendigedig fyddw'r arglwydd, Halleluia, nef a llawr, yr ail emyn. Gweddiwn. Duw a thad ein harglwydd Iesu. Deuwn heddi i ddfoli di ac i ddathlu dy ddaioni helaeth tuag atom. Deuwn gyda diolchgarwch, llawenydd a'r rhyfeddod, gan atgoffa'n gilydd o gyfoeth dy greadigaeth, a chydnabod dy ffyddlondeb wrth arparu ar gyfer ein hangen. Loving and living God, we thank you for the beauty of the seasons, the constant cycle of day and night, and the vital gifts of rain and sunshine. We praise you today in our Harvest Thanksgiving service for all your gifts to us. Am wrth tyfiant yr had a'r hyfeddod bywyd, am amrywiaeth anghredadwy'r cynheuaf,
cyflwynwn ein diolchgarwch i ti y bore yma. Sylweddolwn dy fod wedi ein bendithio y tu hwnt i'n heiddiant, a diolchwn i ti yn llawen. Help us to appreciate the work so many do in order to bring us the fruits of your creation, and teach us the part we must all play in ensuring future generations can enjoy your creation in turn. Teach us to use your gifts wisely, responsibly, effectively, so that nothing may be needlessly wasted or foolishly squandered. Helpa ni i gofio'r sawl nad oes iddynt ran gyfartal y mendithion ac yn heiaf. Y tlawd, y newynog, y digartref, y gorthrymedig, y sawl sydd wedi ei godi i ddewydd gan drychinebau naturiol, a'r sawl a welodd ei cnydau yn methu. Ysbrydola ni i rannu o'n digonedd gyda'r sawl sy'n galw allan am gymorth. Lord God, you have provided beyond our needs, enough for all in every place to have enough to live. Forgive us that some still go hungry in our world, and forgive our part in that. Ysgoga ni trwy gyfrwng yr oedfa hon, fel y gallom wneud yn rhan i herio cydwybod llywodraethau a chenhydloedd daear. Nes daw'r amser pan fydd dy holl roddion yn cael ei rhannu'n gyfartal rhwng pawb. Bendithiais ni yn helaeth. Helpa ni i ymateb yn enw Crist. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i bawb i'n hoedfa ddiolchgarwch a chroeso i Lundain. A very warm welcome to everyone to our Thanksgiving and welcome service. A mae'n braf i gael eich cwmni ac i weld wynebau newydd yn y gynulleidfa yn ogystal â'r rhai cyfarwydd. Ystyn nhw'n ein diolch yn gweinidog am drefnu'r oedfa ac am ei arweiniad,
ac i Paul am ei gyfeiliant wrth yr organ. Croeso arbennig wrth gwrs i Gôr Llundain o dan arweiniad Will, a llawer o ddiolch i chi am eich cyfraniad hyfryd sy'n ychwanegu at naws ein haddoliad a'n diolchgarwch. Many thanks to Cwr Llundain for your much appreciated contribution to our service. Diolch yn fawr hefyd i Marian am y casgliad hydrefol prydferth o flodau sy'n uwch ben y pwlpit. Ar ôl yr oedfa, bydd lluniaeth ysgafn i ddilyn yn y neuadd, yma mwy na busgus heddi, a mae croeso i bawb. There'll be light refreshments in the hall to follow the service, so please join us. Heddiw a Sul nesaf byddwn hefyd yn gwneud casgliad diolchgarwch ar gyfer Banc Bwyd Westminster a drefnir gan y Trussell Trust. Gallwch chi gyfrannu bwydydd sych fel grawnfwyd pasta neu reis neu fwydydd tin a nwydden sy'n angenrheidiol yn y cartref. So on our Thanksgiving Sunday, we also remember people who are not as fortunate as us. And so we're collecting food and household items for the food bank in Westminster Chapel. So that's imperishable foods, dried and tinned foods, and household necessities. If you've not had the opportunity to contribute items today, we'll also be accepting supplies next Sunday. Yn ôl ein harfer, bydd cylch trafod am hanner awr 4 ac oedfa hwyrol am 6 heddi, hefyd yng ngofal ein gweinidog. Sul nesaf, ni'n falch i ddeall y bydd Rob yn arwen cymanfa ganu fawreddog i ddathlu canmlwyddiant a hanner Capel Tabernacl Treforys. A dwi'n meddwl 20 mlynedd o fodolaeth S4C sy'n anrhydedd yn wir. Felly yma bydd Lloyd yn arwen oedfa'r bore, Sul nesaf, a parchedig Anthony Williams yn cymryd yr awenau yn oedfa'r hwyr. Dydd Mercher, fel arfer, bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd am hanner dydd. The next organ recital will be on October the 20th with Richard Lyne, Director of Music of All Saints East Sheen, and a former professor of music at the Royal College of Music performing. So that's at 1:05 on the 19th of October. Bydd cyfarfod blynyddol yr eglwys, sef cwrdd eglwys, i aelodau ar ôl oedfa'r bore ar Hydref y 10 ar 20. So that's the annual general meeting for church members on October the 30th after the morning service. Mae'n dristwch hefyd i orfod cyhoeddi y bydd angladd Mr John Mervyn Jones ar ddydd Llun dydd ola'r mis, Hydref yr 11 ar 10 ar 20 am 2:00 yn amlosgfa Woki. Ac yn awr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr.
roddion a ddogwn i ti arglwyddiwr. A diolch am dderbyn yn gosfon o'r stor. Yn llawen y gnawn a'n haddi'n anghyd. I fwynhau'n tystiolaeth i ti yn y byd. A nawr fe edrychwn ni ymlaen at ail gyfraniad Côr Llundain. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr iawn ac am greu naws hyfryd yn yn yr oedfa bore yma. Gwerthfawrogi'n fawr. Diolch yn fawr. Ac fe ganwn ni ymhellach gyda'n gilydd yr emyn nesaf, sef am brydferthwch deiar lawr, am brydferthwch rod yn en, am y cariad rhad bob awr sydd o'n cilch ac uwch ein pen. O ddiw graslon, dygwn ni aberth mawl i'th enw di, y drydydd emyn. Amen.
Wel, fe glwson ni ddwy ddameg, do fe, ar ddechrau ein hoedfa, cael ei darllen gan glesni. Dameg yr heiwr a dameg yr had yn tyfu. Ac ar syl ein diolchgarwch ni fel hyn. Dwi am aros am ychydig gyda'r ail ddameg, sef dameg yr had yn tyfu. The parable of the growing seed, and that'll be our theme for this morning's service, Thanksgiving service. And just to remind us at the outset what exactly a parable is, the meaning of a parable, and I'm sure we all learnt this in Sunday school, those of you who went to Sunday school and were brought up in Sunday school. And it's the old description, and you can't go far wrong with this. An earthly story with a heavenly meaning, or a spiritual meaning. A parable, dameg. Un o'r rai enwocau yw dameg y mab y fradlon, ynddo fe? The prodigal son, that's another famous one. And what I'd like us to do this morning is to consider this parable of the growing seed. The seed of the gospel. That's what it is here in its spiritual meaning, in its heavenly meaning. The seed of the gospel, the message of Jesus Christ, given us all on earth. The seed growing and developing and finally bearing fruit, as it were, in our own lives and in our own existences and experiences. Achos proses dawel, araf, ymhell y tu hwnt i'n dirnadaeth ni yw had yn tyfu, ynddo fe? Tyfiant y myd natur yn gyffredinol. Mae'n amhosib i ni weld neu i glywed yr hadau a'r blodau yn tyfu ac yn egino ac yn dwyn ffrwyth. But you know, even if we can't see or hear this secret process, as it were, of nature, the results are plain enough for each and every one of us to see. And just as in the parable of the mustard seed, which is the parable which follows on from the reading this morning, another of the famous parables of Jesus, the message of the growing seed is the fact that the kingdom of God is an ongoing thing. It's a continuous thing. It forever develops. It's a developing process. So be it, Lord, thy throne shall never, like earth's proud empires, pass away, but stand and rule and what? And grow forever, till all thy creatures own thy sway. Mae'n gaffelabiaeth hyfryd, ynddo e? Gaffelabiaeth hyfryd. Ond, oeddi e'n wir? Oedden ni'n credu hynny o ddifri, gwedwch? Do we really, because I'd like to ask, do we really see this kingdom of God on earth growing and flourishing and developing in the world as Jesus said it would? Because you know, the disciples, even the disciples themselves had doubts and questions in their minds. But this parable, along with the mustard seed as well, was meant to give hope and encouragement to us all. Marc yn unig sy'n adrodd yr hanes wrtho ni. Ac iddo fe, mae'r ddameg hon yn gadarnhad o'r ffaith fod y deyrnas wedi dod mewn gwirionedd. Mae wedi dod. Mae ymherson Iesu Grist yn barod. Mae'r oes newydd wedi dod, fel medde'r proffwydi gynt, mae'r jiwbil dragwyddol yn awr wrth y drws, fel medde'r enemi'n. The seed has been sown. It's been sown. The seed is already in the earth. But not everyone is aware of it. That's the thing. Not everyone realizes it. Even the disciples themselves couldn't see the signs of the kingdom growing. And you know, isn't that our problem as well so often? Our problem as human beings? Numbers decreasing in chapel. We're a good number this morning. Hope to see you all now next week. Yeah? We have a service next week as well. Come along and bring another one. It'll be lovely to see you. Yeah, but numbers in general, very much less than they were years ago. Yeah? Things like
the Christian faith, church and chapel losing its influence in society at a very low ebb spiritually. We think of society. And then on the other hand, things like murders, terrorism, the terrible shooting in Thailand. Now I know it was a lone gunman. What can you do about these mad people? Things like terrorism, drug abuse, wars, conflicts, famines, what's going on in the Ukraine and in other places, social injustice, all these seem to be on the increase. Do we believe that this kingdom is growing and spreading? Ond chimod, mae gan y ddameg hon wers bwysig iawn i ni. Yn enwedig pan fyddwn ni'n cael ein temtio i ddigaloni yn llwyr. I roi'r ffidil yn y to fel petai. Na fe, na ddigon. Newn ni roi fyny. Because our first point of encouragement, if at times, and we all do, I know we all do at times, if we tend to despair at the situation, this is the first point of encouragement. The fact that the kingdom is sure to come, but only in God's own time. Now, that's not a cop-out. But people might say, oh, it's all right for the preacher to say, yes, it'll come in God's own time. But that's a bit of a cop-out, isn't it? Roedd y zelotied, hyd yn oed yn amser Iesu Grist, ond nhw am brysuro dyfodiad y deyrnas gan ddefnyddio grym milwrol, ond nhw'n meddwl na'r ffordd i wneud i brysuro'r dyfodiad. The zealots during Jesus' time, they thought they could resort to their own measures. Think of the Crusades during the Middle Ages, by using their own means, a militaristic force of quickening the coming of the kingdom. Well, they're very much mistaken. You can't do it like that. You'll never get results like that. Ni'n troedio ar dir sigledig iawn pan ni'n credu taw ni pia'r genhadaeth a ni pia'r gwaith. Na, Dyw pia'r gwaith. Fe sy'n pia'r deyrnas. Roedd y Phariseaid hefyd, rheini, oedd yng ngofal crefydd ar y pryd. Ond nhw'n credu bod nhw'n prysuro dyfodiad y deyrnas trwy dalu sylw i bob manylun o'r gyfraith. Talu sylw i bob iot o'r gyfraith trwy defodau a seremoniau a pethau yr allanolion i gyd. Ond chymod oedd ei crefydd mewnol yn wag. Oedd rhyw wacter enfawr yn perthyn i'w crefydd nhw. Daw ddim o'r deyrnas fel na. But what was Jesus' message? Trust in him, trust in God, ymddiried yn yw, disgwyl yn amyneddgar, ac yn obeithiol, na'r peth, pan yn ni'n meddwl bod holl obaith wedi diflannu, yn obeithiol, a gadael iddo fe benderfynu pan mae'r deyrnas mynd i ddod. That doesn't mean, of course, that we just sit back idly and do nothing and just wait for the kingdom to come in all its glory and do nothing about it ourselves. No, not at all. Yes, certainly not. We must work as the farmer works in expectation and hope for the harvest to come. Sy'n farwen i at yr ail bwynt. Bod i thwf hi o'r golwg, mae'r deyrnas yn rym bywiol a pharhaus. Mae e'n digwydd o hyd ac o hyd. Although this growth is out of sight, we can't see it. But the kingdom is a living and constant power. It's at work even now, this morning, in Eglwys Gymraeg, Canol Llundain, and in every church where there are services being held. Out of sight, out of mind. That's the old saying, in the Wediad and Saesneg. Out of sight, out of mind. But you know, if the kingdom of God is out of sight, it certainly shouldn't be out of mind. Dear me, not out of mind at all. Nos a dydd o wythnos i wythnos, o fis i fis, tra bo'r ffarmwr yn cysgu ac yn codi, mae byd natur yn neud ei gwaith, yn y dirgel. Rwy'n cysgu efo'r hwyr ac yn codi efo'r wawr. Chi'n gofio'r un? Gan yr arad goch, boblogaidd iawn. But you know, this growth, if it is a secret process, it's out of the sight of human minds. A chymod,
at ei gilydd pan fyddwn ni'n meddwl am waithgaredd dynol a'n waithgaredd ni yn y byd. Rhyw stops and starts i ni fel bobl dynol, ynddo fe? I ni'n dechrau ar hyn llall ac arall, prosiect newydd ar y gwaith. Ni'n llond brwdfrydedd, reit ar dechrau prosiect newydd yn gwaith falle. O, dia mi ar ôl wythnos neu ddwy. O, na, angofio am hwnna. Dyw e ddim cweit mor exciting a beth o'n i'n meddwl oedd ar y dechrau. A ryw i ni'n diflasu. A wedyn ni'n mynd mlaen i rhywbeth arall. Llond brwdfrydedd ar y dechrau. But, chimod, mae ysbryd byw, this is the God's work, it's a continuous thing. It's always developing, a never-ending process, constantly moving forward, ymlaen mae canan. Mae ysbryd Duw, chimod, yn anadlu bywyd newydd i fewn i hen eneidiau diflas, marwedd. Gwybodaeth newydd yng Nghrist, cysuro, cynnal, calanogi, yn arddel a bywio cael gwaith a thystiolaeth yr eglwys. Mae'n rhaid i ni gredu hynny, neu ysdim ots i ni fod, ysdim rheswm yn y byd i ni fod yma. Mae'n y man i ni gyd mewn gytre nawr. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr i ni newydd gannu'r geiriau yna gyda'r arddeliad. Oedden ni'n credu fe? Gobeithio'n bod ni. However important it may be to be co-workers with God and in furthering his kingdom, we should always remember that he's the boss, not us. He's the boss. Ac fel mae'r had angen dymder deiar mwyn i'r had i dyfu. Mae rhaid i'r had i gael maith o'r pridd, ond os. Mae rhaid i'n heneidiau mewnol, ein bywydau ysbrydol ni gael rhyw fath o bridd hefyd, i dyfu ac i ddatblygu. A beth yw hynna? Gweddi cyson. Mae rhaid i ni weddio'n gyson, cymundeb a diw, chwilio am gymundeb a diw, a gyda phobl eraill sydd yn credu'r un peth, gwrando, trial, dirnad i lais yn siarad wrthon ni, trwy'r ysgrythurau a trwy'r ymynau, ei ddymeniadau, ei fwriadau fe ar ein cyfer ni. Caniatau i'w fywyd ei ewyllus i weithio ac i lifo i mewn i'n bywydau a'n profiadau ni. Ryngu i fod yn hytrach na ryngu ein bodd ni ein hunain, a dilyn ein hagenda ni ein hunain, a'n mynpwyo ni ein hunain o hyd ac o hyd. As the farmer has sown the seed, after he's done his part of the work, he then hands over the rest in faith to God. And he trusts then in a much higher and more divine being. Ni sy'n trin y meisydd, ni sy'n hai'r had, meddwl hyn emyn, tithe sy'n rhoi cynnydd yn dy gariad rhad. You remember Jesus' his own words in John's Gospel, my Father is working until now, and I am working. Mae fe'n had yn dal i weithio hyd y foment hon. A finnau'n gweithio hefyd. Gweithio ar y cyd gyda'i dad mae Iesu. Ac mae holl rym a'i bwer yn deillio o'r ffaith na i fod yn cydweithio gyda Duw, a dyna beth dylen ni fod yn gwneud hefyd. And the third and final point I wish to leave with you this morning is that the glory of this kingdom is to be seen in the harvest. Gogoniant y deyrnas yw'r cynheuaf ei hun. Chymod, uchafbwynt unrhyw dyfiant, wrth gwrs, y myd natur, yw i fedi'r hyn sydd wedi hau yn y lle cynta. Allwch chi byth ymedu dim byd sydd ddim wedi hau. Mae rhaid i chi wneud y gwaith i ddechrau. Mae yna fwlen hyfryd ar yr ochr, a wedi naddu ar y fwlen, oni heir ni fedir. You have to reap that what is sown. And the harvest, I believe, in this parable is Jesus himself. Jesus himself, the first fruits of them that sleep. The harvest as a picture of the kingdom of God
coming in its fullness and its splendor in the person of Jesus Christ himself. Ar un neges o obaith ac o hyder sydd gyda ni nawr ar ein cyfer ni yn y ddameg hon. Achos bydd yr hyn sydd yn ymddangos yn wan ac yn fregus ac yn amherffaith ar brydiau, yn y diwedd yn arwen at y fuddugoliaeth ryfeddol na, y deyrnas dros bawb a phopeth. Do you know, some of our earthly harvests will fail. They will. There will be places and people this year where their crops seemingly failed, ruined crops, hopeless future. But you know, not even this world in all its troubles and its turmoils, our human failings and shortcomings, all our mistakes as humanity, do you know, nothing at all can stop the eternal purpose of God in Jesus Christ. Nothing can stop that. Not even our failings and shortcomings. And we should never forget that. A bydde modd wedyn i ni weithio ein ffordd trwy anibendod mawr y ddeiar yma. A mae'n gallu bod yn aniben ar brydiau, ynddo e? Mae'n bywydau ni gallu bod yn aniben tost ar brydiau. Mae modd i ni weithio ei hun yn fuddugoliaethus trwy'r anibendod yma, yn ddiogel yn y sicrwydd fy nhad sydd wrth y lliw, cael fy naflu o don i don. Chi'n gofio'r emyn? Nes ofni bron cael byw. Dihangol ydw i hyd yn hyn, fy nhad sydd wrth y lliw. Gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i orffen ein cwrdd diolchgarwch ni leni. A chofiwch bod na groeso mawr i bawb i ddod lawr ar gyfer y lluniaeth. Please all come down for the refreshments after the service in the hall below. Gan ddiolch i bawb sydd wedi cymryd ran heddi. Yr emyn ola, holl y lluog nodda ni, cymorth hawdd ei gael wyt ti, un beiau dy bellhau, agos wyt ti drigarhau, cadw ni o fewn dy law ac nid ofnwn ddim a ddaw. Nid oes nodded fel yr ior, gorfoledded tir a môr. Yr emyn ola.
roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Nid oes nodded fel yr ior, gorfoledded tir a môr. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein harglwydd ni Iesu Grist, a charia diw y tad, a chymdeithas felus ddiddannus i lan ysbrydau, i aros gyda ni bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.